Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Faijja báiyain ar baf ókkol, báiyain ól, foóñijja bondú bandób, onora beggún bála asó bóli acá gorí, alhamdulillah, añí bála así. Toi añára farar uggúa mazó farar zibá Moloi Muhammod Salam, bafor nam Soiyed Alom hoiyar accíl, mazó farar mosóitor dháke. E bái biyá dua goijjíl. Toi fisór biçí zibá híba aziya ratiya híbar cúna sówa haçi félaiye, mani tin bák gorí dui bák haça giyói. Tóile ehón íbare hospital bótti goijjé. Maa salam hoóde íbare, toi onora ekkána beggúne háiyate baki táibolla besara ekkána dua goríban deriya. Kiyé basibó héngor, kiyé no basibó héngor. Tóile ehón Koksabazar refar diyé en hoór. Toi onora beggúne ekkána dua goríbolla bóli onorare hóbor gán zana zar. Toi maiyafua zibáye cúna sówa haitté, íba óilde maiyafua íbaye. Añí 30 sekend ekkán video di ar ekkán sóbi diya. Tóile maiyafua aijjó hon farar de yían thíkana no fai. Tóile zamai hoi faribó diri hon farar de yían. Tóile añárar faárot táki hísafe añárar faáror mazé mabala gán óiya, hé hísafe ekkána gorí hóbor zainer, onora ekkána hás gorí háiyate baki táiban ekkána dua goríba diri onora. Yíanolla fua zar dua. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullah. Manúic, maiyafua ibá eriya, maiyafua ibáya. Te yíanottún molai fo diyé de dahóra. Te de asé, maiyafua ibá de asé, kucón haitté de, cúna sówa haçi félaiye hoódde ibá maiyafua ibá haitté de eriya. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.